El a nase na Kòrsou diestres di òktober diesnuebe ochenta i ocho. E ta biba aki na Boneiru aktualmente. E ta dominá diferente instrumènt, kitara, piano, bas i e ta kantante. Tremendo músiko. Awe nos ta bai papia ku Fally Elias. Bon bini den Dale Clave! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, Konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora a pasa buska nan ku bus. Pa bo sa no, antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Pa medio di e komunikado aki Flamingo TV kier a partisipá ku tur kliente ku bishita ofisina di Flamingo TV mester hasi uso di hand sanitizer i mester tin un tapaboka bistí pa drenta nos ofisina. Esaki komo protekshon di abo mes komo kliente i nos empleadonan. Kòrda huntu nos por gana e bataya. Flamingo TV ta gradisí pa e komprenshon i ta spera ku bo por konta ku bo koperashon. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente bo nochi. Bon bini den Dale Clave. Awe nochi nos bai papia ku otro artista. Pasobra e intencion di e programa aki ta e artista boneriano nos ta dun'é, nos ta tira un lus riba dje, no? Of si e no ta boneriano e mester ta biba aki, of si e ta biba afó e mester ta boneriano. Awe nos ta bai papia ku Fally Elias, bibando na Boneiru, trahando na Boneiru, Haciendo musica aki na Boneiru. Fali, bo nochi, danki pa acepta e invitacion den programa Dale Clave. Con ta? Conta nos Fali, con a bay cu bo? Tur cos ta bon? Danki di a invita mi na den Dale Clave y un bo nochi na bo televidentenan tambe. Fali, semper nos a cuminsa from scratch, no? Nos a cuminsa for e cuminsamentu. Con con bo a cuminsa cu e parti musical, Fali? Conta nos. Sí, bon, mi opa ta un tokadó di trei, anto mi tio ta un kantante. Anto, eigenlijk mas mi opa a fo'i chikitu, e tabata mustra mi riba keyboard di muchanan, mustra mi akord, ki melodia, ki asina. So mi opa por toka orgel tambe. Dus asina mi a kuminsá eigenlijk. Anto mi tio semper tabata kanta, anto e tambe por toka piano. Dus e tabata den famia fo'i chikitu, mi a lanta kuné, pero no ku mi a hasi algu kuné fo'i chikitu, mi a bisa asina. Ok. Ok, Farley, mi ta mira ku bo ta rap tambe, bo a rap tambe? Si. Bo a bai partisipá Song Festival di rap? Korekto. Konta nos. Esei tabata, laat nos bisa esei tabata ègt e kick off ku mi a kuminsá. Einan bo a kuminsá Einan mi a kuminsá eigenlijk. Pasobra e basis ku mi a haña fe mi opa ku mi tionan, toevallig mi tata na Hulanda e temporada ei, anto mi tata gewoon den un Un di e e camindanan cu bo por bel, bel afo mi no acorda su nomber awor aki precies, pero einan mi ta ta gewoon para, anto toevallig ta tin hopi antiano einana, un dje manera a acerca mi di como sigui bo sa mi ta bezig cu un un rap contest, mi ta mira cu Bo ta parse manera un rapper, un rapper bo ta? Mi di kuné, no, mi ta un rapper, pero. Como un rapper. Si, mi di kuné, no, mi ta un rapper, mi por hasi algo ku muzik, kuminsá temporada di muzik, Bo ta rap den ta kabei hot. largo tempu tambe, Si, sigur, no? korekto, si, si. Anto ta mira bo komo, ok, ok. Si, si, si. Mi di no, mi ta hasi gewoon pa pa hobby mi sa rap si, pero e di ki bo ke partisipá den un rap contest, mi ta bezig ta organisá algu. Mi ku nan, bon, no, great. Esei si ta di mi, mi ta. Mi ta welen pa pa partisipá ku tur eseinan. Mi tin hopi brio, mi a bisa asina. Mi ta un tiki un tiki verlegen kisenan, pero ora mi subi e stage. Ta otro un kos. Si, ta otro kos. Otro gai ta kanta Fali. Si, si, si. No, mi ta mira aki un rap workshop tambe di Kaliber. Korekto. Den e temporada ei ora mi nos a hasi e rap contest, nos a sali segun mi di kuater òf ta di sinku, mi ta kòrda presis. Nos a sali. Anto bo ta tin e oportunidat di hasi algu ku Kaliber tambe. Anto e nan a bin en aanraking ku Meiga di Kaliber, ku kual ta un bon amigo di mi tambe te ainda. E Meiga ta esun kolo kla di Kaliber. Ok, ok. Nos a hasta graba un kantika, pero huntu ku e gainan di, den, no huntu, den e studio di The Riddlers. E tempu era, e tempu nan tabata biba na Hulanda. Nos a bai graba enanan. Si, tabata un dushi temporada. Aginaldo, bo a kanta den Aginaldo òf bo a toka? No, mi a kanta den Aginaldo. Despues di e temporada ei mi a bai Kòrsou un temporada pasobra mi wela a bira malu. Anto mi a bai Kòrsou serka dje. Anto mi opa, ya mi opa semper a sigui hasi muzik. Anto e ta den un grupo di Aginaldo. El a bisa mi pa mi join e grupo di Aginaldo como cantante. Ami ta bisa bo eerlijk, si mi a anima join e grupo di Aginaldo, pero mi no tabata ta tuma e cos hopi na serio. Dus e temporada di enenan cu a mira mi canta e temporada ei tambe sa bon bon cu e temporada mi no tabata haci coy hopi na serio. Dus mi tabata por ta lubida palabra of wat dan ook den e canticanan. Pero pero mi a siña, di enanan si mi a siña cu bo tin cu tuma e cos na serio. Ok. Bo tin ora bo ta hasi músika, bo tin ku tuma na serio, ma siña, einan bo siña mi lès. Ok. Curaçao Showbiz mi ta mira aki. Sí, e temporada ei, ora mi a pasa e temporada di Aginaldo, ta tin e oportunidat na Segni Bernardina a bin ku un proyekto di Curaçao Showbiz and Talent. Anto einan mi a inskribí mi mes. Mi sa einan mi a topa hopi gai ku awendia tin fama. Manera un Henry B, un Johnny Blaze, Remy Joss. Tur e gainan tambe tabata bai einana. Ma mi no sa topa ta nan no ta kòrda mi, pero ami si ta kòrda nan. Einana mi a topa nan tur mira nan pa e promé bia. Anto si bo mira awor aki kon nan ta. E ta hopi great. Segni a habri porta pa hopi hopi di nos artistanan. Kiko bo a hasi einan? Kanta? Einan mi a kanta tambe, si, einan mi a kanta. Si, e ta tin un show di Pasku, mi ta kòrda. Ok. Anto nos a ta tin henter un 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 programa hopi great. Nos a kanta den un misa tambe, mi ta kòrda, nos a tin e show di Pasku na La Tentashon temporada. Los Rumberos, mi ta mira aki. Los Rumberos, esei tabata un banda di salsa. Despues di e temporada aki, 2008 pa 2010, mi wela a bira bon. 2010 bèk, mi a bai Hulanda bèk. Ok. Anto ora mi a bai Hulanda bek, mi a join eigenlijk Mensahero Randy Paz prome ku Los Rumberos. Mensahero Randy Paz ta un koro di Antiano, Arubiano, Boneriano bibá na Hulanda, di Hoogvliet. Anto ya komo mi tabata bezig ku e kos di muzik, dus Aginaldo, Curaçao Showbiz Talents, mi tabata keda sigui no. Dus mi a yega nan, mi a gewoon mirando tok un dia mi a bai seka e meneer, mi di ku nan asiki. Mi tambe ta canta, mi tin posibilidad cu mi lo por join. E di cu mi bo por bin, mi haci un audicion, nos ta wak no. Anto ora mi a bay, mi a haci un audicion, anto nan a haya mi bon suficiente, mi a join nan. M'a keda te ku dia ku m'a bai Kòrsou bèk, m'a keda semper ku den Mensahero di Pas komo kantante, despues m'a bai komo keyboard speler, m'a toka bas tambe huntu ku nan, kitara tambe. E kos prinsipal tabata semper kanta si. Hopi dushi temporada. E nenai ta ègt un famia pa mi. Ki ora ku mi yega Hulanda, mi kurpa ta kweke papel. Pasobra ta un famia. Ora mi yega nan ta ègt un famia nan ta di mi. Anto den e temporada ei ta mi a sera konosí ku Delfincio Trinidad, un boneriano biba na Hulanda. Mi sa ku Giovanni konosé, bon músiko, super super super. Anto e a invitá mi pa mi join Los Rumberos. Los Rumberos ta un banda di salsa. Anto nan tabata buska un basista. Anto den mes grandi pas mi a kuminsá toka bas, den mi den misa mi a kuminsá toka bas. Anto Delfincio tabata bin yuda nos riba drum keseinan. Anto e tabata bisa mi semper ke tin un banda keseinan, anto mi a bisa el ku mi por ku mi tambe por join. E di klaro bo por join. Toevallig e mi tabata toka kontrabas, anto el a bisa mi si bo bin toka bas awor ami ta bai kanta of mi ta bai toka percussion pasobra e ta un all around musician, e por toka piano, e por toka, e ta kompleto, finchi. E ta un boneriano hopi konosí na Hulanda. Anto el a laga mi toka bas den Los Rumberos, un banda di salsa. Tambe un temporada masha dushi mi nos ta pasa. Toka diferente kaminda nos ta toka. Ser a konosí ku hopi hende, anto hinama ser a konosí tambe ku par e trompetista ku ora nan yega ta blachi hisa buta. Hisa buta. Punta hisa buta. 53 me. 53 hisa buta. Esei tabata mi prome eksperensia ku. Sa yama first sight reader. First sight reader, korekto. Korekto. Fali, televidente, Fali ta tremendo kantante. Nos ta laga Fali kanta un piesa. Fali, ku e bo kitara, pasobra ku bo bisa bo tin un piesa di gospel pa bo kanta, no? Si, korekto. Dale, nos ta laga Fali kanta un piesa aki. Dale, los e bo. Moises di ripiente a mira un cos straño riba e seru di Horeb, un mata di sumpiña na candela pero e no ta kima. Despues, inclinado den Dios su presencia, a pesar di limitacion, somete mi curason pa cumpli cu loke Dios ke pa mi haci. Bo conoce mi curason, ta bo spiritu mes guia mi cu curashi. Firmesa Mi ta bai camina pa manda mi Bo conoce mi curason Ta bo spiritu ta guia mi No tin enemigo den e realmo di scuridad Cu ta capaz pa derota mi Drenta den Egipto i kumpli ku loke bo a bisa mi. Aunke mi tin ku soportá resistensia dje Farao, tòg bo sirbo nunka lo entregá. Bo konosé mi kurason, ta bo spiritu mes guia mi ku kurashi i firmesa. Mi ta bai camina ba manda mi Bo conoce mi curason Ta bo spiritu ta guia mi No tin enemigo den e realmo di scuridad Cu ta capaz pa derota mi. Eso, Fali Elias, no hasi wega. Masha bunita mes. E cancion ei ta ta bo propio composicion e ta? No, ese ta un cancion di un bon amigo di mi tambe, Junior Anzola. Junior Anzola, si. Si, si, si. Ok. Tambe tin un experiencia hopi great di Junior Anzola, bo tambe por conta e mesora. Si, si. Si. Como nos a ta milita den Mensaheronan di Paz, diferente biaha Junior Anzola tabatin canta como guest star hunto cu nos. Anto asina nos a reconoci cune. Anto dor di ku nos tabata presentá diferente kaminda, anto un dje biaha nos ta pará tras stage, el a kana bisa ku mi, el a kohe mi sneki di ku mi, Hermano, mi ta sinti ku bo ta bai hasi algu bunita ku bo stem. El a bisa mi. Un uit het niets, hè. Asina el a bisa mi. E koe a keda semper den mi mente, semper el a keda. Oké. Hopi great. Awel. Si, Junior Anzolo, si, si. Mi konosé Junior hopi tempu. Si. Tremendo kantante. Si, si, tremendo, tremendísimo. Dushi Ambiente Band. Sweet Things ta aki na, no? Sweet Things ta na Kòrsou di mi tionan, pero mi ta splika esei. Nos kuminsá ku Dushi Ambiente Band. Si, si. Dushi Ambiente Band ta di mi opa. Temporada ku mi a bai Kòrsou bèk tabata 2014. Mi a bai bèk Kòrsou. Anto mi opanan semper nan a sigui toka, mi a bisa. Anto el a bisa mi si mi ke bin join. Anto i den nan mi a bai kanta, toka kitara. Anto mi tio semper tambe ta tin su entertainment band, Sweet Things Entertainment. Anto mi tabata kanta ku Lio, Lio, Lio Lio Rosa, no? Si, bon amigo Hunto di ku mi Stefan. tambe. Hunto ku Stefan Manuel. Korekto. Si. Segun mi nos a bula un par di, bo sa, tin un par di banda ku mi a toka kuné na Hulanda. Ah, konta mi. Si. Konta mi, dal bai, dal bai. The Treasure of Out The of Control. Treasure out of, out of Control, si. Si, ta un par di amigu di skol di mi ku ta tin un banda, anto nan a puntra mi si mi ke toka bas. Anto i di mi a bai toka bas ku nan. Nan enteramente otro genre, rock ku eseinan, soft rock, ballad, pop. Pero bo sa hopi dushi. I den mi no a kanta si no, i nan ta pur ma toka bas ke eseinan. Anto for di e banda ei mes ta tin un, no, dos, dos guy ku tabata tin un otro mana tambe ku ta yama Peyote. Anto nan tambe tabata a gusta kon mi ta toka bas ke eseinan i nan a invita mi pa bai toka ku nan. Tambe den Peyote. Anto, anto e kos ku nan tabata haña leuk ta ami ta ta e uniko hende laga nos bisa di afó. Nan tur ta ta makamba, anto ami ta ta ku mi koló bruin, mi a bisa asina. Ok. Esei nan tabata haña great. Pa, pa nos, pa nos no bula kos, pa mi wak aki, Duo Genesis. Tambe ta ta na Hulanda, korekto, mi sa olbida. Duo Genesis, si. Genesis i Mahedis eigenlijk. Ta dos amiga di mi na Hulanda. Nos tabata, nos tambe tabata canta hunto, gospel vooral. Ok. Nos tabata un duo, si. Ah, ok, ok. Bo tin cor Rubiano tambe, bo ta papiando di dje aki. Correcto, esi tambe. Ta un temporada nan tabata buscando un un hende pa val in pa nan, cu ta toca bas, anto nan a acerca mi. Un coro cu yama Genesis di di Robiano, nan Robiano nan biba na Hulanda, nan nan ta. Hopi great mi a pasa ku nan tambe, si. Laga nos bin Boneiru, Fali. Bo a kanta koro den diferente tumba. Bo a kanta koro pa Dairon Coffee, bo a kanta koro pa Grupo Eso, mi ta mira aki. Bo a partisipá na Kanto pa Boneiru na 2006, bo a sali terser finalista. 2016, si, korekto. 2016, sorry. Si, 2016. Anto, bo tin bo banda tambe Walkie Entertainment Band. Korekto. Konta nos un tiki di esei, di entertainment band ku bo tin awor. Laga mi konta fo'i oi dia mi a yega Boneiru anto kon kon nos ta kana bai nan, bon? Pa mi ta bole bole ku atrobe esei Bon, bon, ta bon. Ta bon, ta bon. Dal bai, dal bai. No, pasobra ta importante pa mi menshoná hendenan ku a yuda mi. Korekto, korekto. Dal bai. Importante. Esei, esei ègt mi ta mi ta agradesido na nan semper, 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 semper. I nan sa tambe. Dia mi a bin Boneiru tabata 2015 mi a bini i bo sa kon e kohe a bai mi kasá a solisitá pa un trabou na Boneiru el a haña trabou anto mi tabata bin serka dje om de zoveel weken mi tabata bula bin anto mi mi di gewoon bo sa mi solisitá gewoon gewoon uit het niets mi a gewoon solisitá nan a yama mi i nos nan a tuma mi anto mi a bula bin. Ora mi a bula bini, di mes mi no tabata konosé hopi hende, so semper mi a biba Kòrsou i Hulanda, mi a biba dieskuater aña, despues di dieskuater aña mi a bai Kòrsou, anto mi a biba un aña na Kòrsou, despues mi a bin Boneiru. Dus mi no tabata konosé hopi hende akinan. Anto na mi a topa Dairon Coffee tabata toka ku Glenn and Friends na Karels Beach. Anto mi di ku nan asina ki Ki obo ku mi ta por bin join bosan? Anto e di ku mi asina ki bo tin un papia gulando of of ku e otro hende. Pero sabi el mi ta tin tin e durf e temporada ei pa mi por bai bai puntra nan. Anto pero semper Dairon a a keda kòrda si ku mi ta kanta. Anto el a aserka mi di ku si ki temporada ei ta tin ku bai tumba. Anto el a aserka mi di ku si ki bo bin kanta koro pa mi. Mi di ku nan klaro. Anto ora mi a bai kanta koro p'e, i nan a sera konosí tambe ku un par di intrigante di eso. Anto nan tambe tabata buska korista. Anto mi a bai yuda Dairon ku su ku su banda, preso mi a bai yuda eso ku ku koro. Anto i nan a ser konosí mas tantu ku Lando ku papa tambe, Russell, ku nan ta yama papa. I nan a ser konosí ku nan. Anto despues di e e tumba mi a topa Lando un bia na Carlos Beach mes, si. Nan tabata tokando. Anto mi di ku nan a sigui mi por kanta piesa ku bo sa. Afu dje dia ku mi a kanta e prome piesa i mi a drenta den Crème de la Crème i te awe mi ta den Crème de la Crème ketu bai. Anke nan nos no ta aktivo pero mi ta den ketu bai. Sí, entonces esei ta e parti di Crème de la Crème Dairon Coffee. Anto via di Dairon tambe mi a bai toka ku Glenn and Friends, un un toka ku nan ta tin na Rincon. Anto einan mi a sera konosí ku Julius, Julius Yanga. Anto Ami ku Julius tambe ta bon amigu. Anto di Julius a introdusí, dus di Dairon mi a keda den Glenn and Friends tambe, ku aunke Glenn and Friends tampoco no ta hopi aktivo, pero af en toe ora nan tin presentashon, semper mi ta mi ta yuda nan. Anto Julius na su beurt a hiba mi na At Nine, anto Ed tambe na Testa Festa uiteindelijk. Dus asina e eigenlijk ene nan bo a ma keda. Bo move den hopi banda. Bo move den hopi banda. Hopi hopi banda. Bo a graba ku Ed Nine tambe no? Bo a graba ku Ed Nine tambe. Nos a graba Tempu Yudami den 2016. Laga nos ban wak mesora, laga nos wak. Bo ta mi gran amigu den dolor, bo so por aliviá mi kurason. Kere mi mi mester bo mas ku nunka. Unda bo ta so mi ta puntra, no tin nada mane bo. Bo ta vegita tur kos i tur situashon te ainda bo sa di solushoná. Bo sa ku nada por aliviá mi kurason, kere mi ku nada por saka mi fo'i doló. Mi mester bo mas ku nunca. Diskite pena fo'i mi kurason. I p'esei mi ta bolbe ku mi amigu tempu yuda mi. Pa mi lubida bo. Ay tempu yuda mi. Mis tempu yuda mi. Ay tempu yuda mi. Pa mi lubida e dolor di pa cunde. Sa ke foi mi cabes, mi curason. I mi mente biba sin dje, bolbe drumi lanta sin dje. Acepta ku m'a perde i mi cruz mi tin ku cargue. Ai kita tur dolor na curason pa Miami lanta mas miyo. Saca tur tu pena fo'i mi pena, ai tempu yuda mi biba sin dje, bolbe drumi lanta sin dje. Ay, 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 ay. Pa mi lubid'é i doló biba kuné. Sa ke foi mi kabes, mi kurason i mi mente. Biba sin dje, bolbe drumi lanta sin dje. Asepta ku m'a pèrdè i mi krus mi tin ku karg'é. Ai kita tur doló na kurason pa Miami lanta mas mihó. Saka tur tu pena fo'i mi pena, ai tempu yuda mi. Biba sin dje, bolbe drumi lanta sin dje. Ai, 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 ai. No, no, no. Tempu, is tempu yuda, yuda mi. Tempu yuda mi, no? Ku Ednay. Konta nos algu di e piesa. Ta ta bo komposishon? No, no ta mi komposishon. E ta un komposishon di, si mi no tin erá, di Biggy, Quincy Biggy di Kòrsou. E piesa originalmente tabata bedoeld pa pa Jurney Clarinda kanta. Pero di un of otro manera mi no sa precies den detayes, pero uiteindelijk el a bin boland cerca ami. Anto, eigenlijk bisa bo eerlijk, e prome bia ku mi a graba e piesa ta ta na Hulanda, cerca Joke di Succes. Si? Si, cerca dje mi a graba e prome prome bia. Pero mi a mand'el, toval mi ta ta ku vakansinan, anto nan a manda tur e konan pa mi, mi a graba cerca Jokenan. Ora mi a beki nan, nan nan tabata tog kier hinka koro keseinan extra den. Anto nos a grab'é di nobo cerca Edson e ori. E piensa semper ami a gust'el. E palabranan ta masha bunita. Ami ta un hende ku ta gusta wak e letranan. Anto mi ta gusta mira e tempu yuda mi bo mira den diferente kos. Dus no no solamente den doló di amor so, pero den diferente kos bo por mir'é. E un piesa bunita. Ok, ok. Bo a canta tumba tambe no, Fali? Bisa bo eerlijk tumba no ta mi cos, pero ba engrandece at nine engrandece festival di tumba na Boneiru, mi a dicidi di participa cu un composicion di Shane Boxhoven, un bon amigo di mi na Ken Corsou. esey tabata, Fali? Esey tabata 2017, si, 2017. Ku 2017 ku Ednay. Ednay, ku Ednay, korekto, si. Ah, ok. Nos a bai ku tres tumba e e aña. Ami ta tin e suel e suelto di tabata e prome persona ku mi sa presenta e anochi ei. Meskos ku dia di Un Kanto pa Boneiru en 2016 tambe mi ta ta e prome persona. E sueldo bo ta bisa? Bo ta bisa e sueldo, dikon bo ta bisa e sueldo? So, Niun hende no ke niun hende no ke partisipá pa promé promé partisipante. Sí, mi sa eerlijk ami kier gewoon kita e koe firma pasobra mi bisa tur tumba no ta mi kos eigenlijk pero mi di laat mi bai tòg anto bon ya eigenlijk kanta pa Boneiru si ègt mi sa bo eerlijk si si ta mi kos si vooral e piesa tabata hopi bonito tambe piesa ku Shane Boxhoven a kompositá anto Dwight a areglá. Masha masha bunita mes. Esei ta un piesa ku semper mi a keda gana ku gana di sigui kanta tambe. Esei si esei mi a klasifiká anto e di dos bia si mi a bai kanta komo lastu segun mi. Esei tabata e di dos bia tabata hopi mas mihó tambe so mi tabata nervioso. Ok. Si si. Ok televidente nos ta papiando ku Fally Elias. Tremendo musico tambe, e ta domina diferente instrument, e ta cantante tambe. Nos ta bay, permiti nos bay cu un corte comercial, un break. Ora cu nos ta bek, nos tin mas. Anto awe, nos ta bay laga Fally canta mas pieza awe, awe ta menos bla bla, mas musica. Nos ta bek un djisi, keda cu nos. Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Mi agora a pasa buska nan ku bus pa bo sa no, antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Pa medio di e komunikado aki Flamingo TV kier a partisipá ku tur kliente ku bishita ofisina di Flamingo TV mester hasi uso di hand sanitizer i mester tin un tapaboka bistí pa drenta nos ofisina. Esaki komo protekshon di abo mes komo kliente i nos empleadonan. Kòrda huntu nos por gana e bataya. Flamingo TV ta gradisí pa e komprenshon i ta spera ku bo por konta ku bo koperashon. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente, nos ta bek den Dale Clave. Awe nos ta papiando ku Fally Elias, tremendo músiko, kantante, kompositor. Tur eseinan. Fali, mi tin un sorpresa pa bo, pasobra nos ta bay pasa e tumba di 2017. Great, great, great. Ban pas'é. Ban wak e. Bras'é, bras'é, un brasa, eh. Mi pueblo lanta riba we brasa bo ruman, aunke ta no famia, pero keda ku no ba. Esei mi te parti. Un brasa di amor den bati por man. Se si laga bai, no ta hasi forsa. Huntu nos por logra, con tu voz ku gana bo. Usa bo dos sere no ta bo. Bai ya te fue, no ta cosa. Brasa Fuerte. Si. Ok, huntu ku Ed Nine e tempu ei. Korekto, huntu ku Ed Nine. Anto, kuantu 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 bia bo a partisipá den Tumba? Un bia so, e bia so mi a partisipá. Ah, e bia so? Si. Wak ki sorpresa. Si. Den kuantu bo a bisa mi, lo a nos wak aki, bo a bisa mi kanto pa Boneiru, tin mas kos ku bo a partisipá na Boneiru aki kuné den dje? Fali? No, no. Kanto pa Boneiru. Meni tumba ku kanto pa Boneiru. Si, korekto. Ok, ok. Laga nos wak aki, bo tin tambe bo agrupashon di entertainment. Sí, Ku ta Sweet Things Boneiru. Sweet Things vershon Boneiru. Sí. Bueno, Sweet Things despues el a kambia bira Fali's Entertainment. Na mi splika si tambe Sí, tiki. ok. Pasobra komo mi tabata ta kanta ku mi tionan ku Lia Rosa ku Stefan Manuel, anto nan ta Sweet Things di Kòrsou. Anto dia mi a graba mi promé kantika akinan, e Montuno. Anto mi a graba eigenlijk bo e nòmber di Sweet Things. Anto ora nos tabata bai Sakele, despues di mes mi ta gina nan, anto nan ta yena. Pa no bin bruashon ku eseinan, mi di así, no, mihó nos kambia nòmber, bo sa, paso por ta nan ta kere ku ta Sweet Things di Kòrsou, pero ta gina. Anto ora mas kon mi di ku nan e pone na mi nòmber mes. Asina, asina Valis Entertainment a kuminsá. Nos a kambia e shout, nos a hasié Valis Entertainment, nos a kita e Sweet Things. Anto, te awe lo keda Valis Entertainment. E músikonan Ken ken ta e musiconan cu bo usa pa e grabacion ey? Pasobra e ta e ta sona e pieza ta sona pieza grandi. Si, esey ta e musiconan di era. Ok. Si, ta Borrel Dopwell cu ta para fuerte nos tras. Foi foi cuminsamentu Borrel Dopwell ta para nos tras. Anto el a el a acerca e gainan di era cu nan por a graba e e e pieza pa mi. Anto e bras el a laga nan suple na Miami, el a laga nan suple e bras. Ok, ok. Zuiver. Bo a graba tambe ku Son Boneriano. Korekto. Graba ku Son Boneriano tambe. Bo ta, aktualmente bo ta ku, bo tin bo entertainment i kua banda bo ta kuné aktualmente? Oh, aktualmente mi ta ku Son Boneriano ku mi entertainment ku Crème de la Crème. Solamente Crème de la Crème no ta aktivo awor aki. Dus ta Son Boneriano ku mi entertainment so. Anto op verzoek nos ta hasi algo krem del krem tambe. Si. Konta nos un tiki di Amor Bonito. Si, Amor Bonito ta un piesa ku dia nos a bai Colombia den 2018, si, 2018, fin di 2018, kuminsamentu di 2019. Mi a bai Colombia antombra mi tabata tende e piesa gewoon na televishon, aki na televishon, mi tabata tende e pasa. Despues ora el a e prome dos bianan ku mi a tende el, el a planta algu den mi. E ta e tin bunita letra. Pero e ta kiko ta? Un bayenato? No, e ta un salsa choke nan ta yam'e. Salsa choke, ok. Si. Enton mi a kambia si un merengue mas yere. Laga nos ban skuch'e. Laga nos ban skuch'e. Amor. Te venía buscando en todas partes y casi casi no logré encontrarte. Amor sincero fue duro esquiva hasta que tú, tú llegaste. Alegras con tu luz todo momento. Vivo feliz y vuelo con el viento. Lo que siento es muy bonito, ay bonito, muy bonito. Ay, este amor es bonito, bonito, muy bonito. Lo que yo siento es bonito, no me veiste, que así me quedo yo. Ay, este amor es bonito, bonito, muy bonito. Lo que yo siento es bonito, no me pellizque, que así me quedo yo. Quiero siempre tener tu amor, eres mi bella bendición. Si ves algún error, solo quiero hacerlo mejor. No dudes de mi corazón, voy a cuidarte como nada. Lo que siento es muy bonito, ay bonito, muy bonito. Ay, este amor es bonito, bonito, muy bonito. Lo que yo siento es bonito, no me veiste, que así me quedo yo. Ay, este amor es bonito, bonito, muy bonito. Lo que yo siento es bonito, no me pellizque, que así me quedo yo. Cuando tú no estás aquí yo me desespero. Necesito verte, oh mi amor, me muero. Busqué por todo lado y no había encontrado nadie como tú. bonito, bonito, muy bonito. Lo que yo siento es bonito, no me veiste, que así me quedo yo. Ay, este amor es bonito, bonito, muy bonito. Lo que yo siento es bonito, no me pellizque, que así me quedo yo. Ay, este amor es bonito, bonito, bonitito, bonito. Ay, este amor es bonito, bonito, bonitito, bonito. Ay, este amor es bonito. Lo que yo siento es bonito, muy bonito. Bonita pieza, Fali. Esei, esei bo a grab'é ku Fali Entertainment? Sí, sí, nos a grab'é ku Fali Entertainment, korekto. Ok, ok. Aki na Boneiru mes. Aki na Boneiru. Mira, basta kos e mucha homber aki hasi. Laga nos ban toka un pieza, Fali. Pasobra awe manera bo a bisa ta menos bla bla, mas músika. Ban dal un ko, ban dal un ko. E biaha aki sí mi ta kompañá bo. No suak aki. Nos ta den den do, no? Sí, correcto. Original e pieza ta den do kruis, pero hopi nos ta dal den do. Ah, nos ta bai un tiki. Nos ta bai mai tono. Bo te ser ku mas stima, pero den skundí. Nunka mi tabatin e gurashi di konfesá bo e kos aki. Por ta mi timides òf e bon amigu ku ami ku bo ta. Respet manera dos ruman por ta a stroba mi enfrenta. Den mi mundo di fantasia mi ta imagina tur dia con mi ta abraza bo, sunchi bo, caricia bo, namora bo den mi brasa mi amor. Pero mi ke muri bai sin avisa bo nunca. Un hopi aña largu m'a stima bo den silencio. Bo t'e muhé ku pa añanan m'a desea. Bo t'e muhé mas bunita pa mi riba e mundu aki. Bo t'e muhé ku tin mi kurason yena ku amor. Pero amor ei ainda ta den silensio. Na bo mi ta kapas di entrega mi bida. Che hopi ei mi ke un, che hopi ei mi stima bo, sin falta ni un dia mi amor. Pero mi ke muri bai sin avisa bo nunka. Un hopi aña largu m'a stima bo den silensio. Hopi, hopi aña largu m'a stima bo den silensio. Henter mi bida, ai mi dushi, m'a stima bo den silensio. Eso, Wally, Elias Wally Entertainment, amo para ketu. Bo sa, nos tin hopi talento na Boneiru aki, anto bo ta siña konosé nan tur unu pa unu. Fali, konta nos, aktualmente, wanneer bo bisa mi bo ta ku bo banda, Konta konta ke movishonnan Fali paso konta nos. Si, laga mi konta Giovanni kon e banda a yega na lokal ke ta awor aki. Si. Prome a mi a kuminsá mi so. So na Kòrsou tambe mi tabata temporada mi tabata move ku Sweet Things. Mi tio a bai toka ku mi na un kaminda na un e temporada di Chikoti tabata yama. Anto e nan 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 kier nan tabata ke pa nos sigui toka pero mi tio ta tin otro toka kaba. Anto e nan a kuminsá toka mi so komo solista. Anto dia mi a bin Boneiru tambe e prome toka ku mi a toka tabata mi so na Kos Bon So. Pero e temporada mi tabata konosé Jules kaba. Dus despues ku mi a kaba di toka mi a kon aserká Jules mi di ku nan sigui ku pa bo join mi. Anto el a join mi awor i nos a kuminsá nos dos. Tabata ami ku Jules nos a militá sigur un seis luna na esei nos dos so. Anto despues Kayla a bin biba Boneiru. Anto dia ku el a bin biba Boneiru un amiga di Kayla a bisa mi ku e ta kanta kisina. Mi di kuné ok, el a great lag'é bin no. Anto ora el a bini bin nos a train keseinan anto nos a bai awor nos bira nos tres, ami, Kayla ku Jules. Asina nos tabata toka, pero nos no tabata toka hopi regelmatig dor ku mi tabata den diferente banda. Mi tabata ku At Night, mi tabata ku Crème de la Crème, si, At Night ku Crème de la Crème, anto Crème de la Crème tabata toka hopi temporada. Dus mi tabata toka ku mi entertainment si, pero no konstant. Dus por ta laga no bisa un bia pa luna òf un bia den dos luna, keseinan. Anto despues ku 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 Crème de la Crème a bira menos, ma m'a bai toka ku ku At Night tambe, m'a stop ku At Night den 2018, m'a stop ku At Night. Anto Jules a ora aserka mi pa mi bai toka ku Tessa Fessa. E ora tambe tabata un periodo hopi hopi druk, dus semper mi tabata toka ku mi entertainment band si, pero no konstant. Nos tabata toka un bia den dos luna òf un bia pa luna, keseinan. Anto Den 2018 ora mi a stop ku Tessa Fessa e ora si mi di no ora ki mi ta bay pone mas atencion pa mi entertainment so eigenlijk mi tabata sinti tambe ku mi ta laga nan un tiki na steek so semper nan nan ta kla pa pa no bay guera semper pero tambe ta mester druk bezig aki druk bezig ahi druk bezig mi tin tempo pa nan anto ora mi a pone anto mi ta kòrda un hende ku semper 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 mi tin ku yama danki na dje ta Cynthia di Divi. Tau esei tabata mi di dos toká. E promé toká tabata na Kosbon so, anto e di dos toká tabata na Divi. Anto Cynthia foi por day one, Cynthia tabata support mi semper semper. Anto el a bisa mi esei ki e dia ei e ta laga mi toka pero mi no tabata tin mi KVK number. Dus e di kuma sigui next time ku bo bin toka cerca nos bo mester tin bo KVK number. Anto ora mi a regel mi KVK number. Anto ora mi a aserk'é di ku mi, klaro, bin mesora. Anto asina nos a kuminsá toka na Divi eind 2018, bai ku e 2019 nos a toka tur siman na Divi. Tokando na Divi e manager di Plaza a bin wak un dia, anto el a gusta, el a aserká mi, anto el a laga mi nos bai toka na Plaza tambe. Despues nos a Aña e dos toká nan vast tur siman den 2019 sigur te ku kuminsamentu di 2020 nos tabata. 2019 tabata un aña bon pa nos. Bon bon si si si. Pa nos ku ta hasi entertainment. Si si anto E asta. banda grandinan si tabata ketu. Si si ta bèrdat bèrdat anke nos ku suma ya tambe tabata move si nos tabata move si af en toe. Sí, Sí, sí. pero ma Pero bo comparé cu bo no cu no bo comparé cu entertainment sí. Sí, entertainment sí, ta tur Sí, siman sí, nos tabata sí, bezig, sí, men sí. di No, a tu ti ora entertainment. nos ta share toca tambe, Yes, ke men di sí. e un por mi ta bai p'e, ami por, Sí, mi sí, ta sí, bai sí. pa mi, tur eseinan, ke men di, pa bo sa con nos ta traha den Sí. den den union, no? Den Esei union, esei correcto. ta hopi importante tambe pa tur hende Tene kuenta ke esei, e union ta hasi, union ta hasi forsa, ke mei di e union ta hopi importante fali. Esta union nos tin ku vibe tambe no, tin bia nos ta valen pa nan of nan ta valen pa nos, nos nos ta hopi bon ku otro, esei esei semper semper ta asina, si. Korekto, korekto. Ke mei bo tin hendenan ku bo tin di gradisí Pa awe bo ta fali, laga nos bisa, kaminda ku bo ta ei, ta opa opa Max Manuel, tio Stefan Manuel, Leo Rosa, Angelo Borrel Dopwell, bo kasá Shadusi Josefa, Josef, si, sorry, Paito Martes. Paito Martes. Sí, ami kere bisa, bo olbida, fe di kuminsamentu. Sí, Paito Martes. Paito Martes ta e direktor musikal di Mensahero en Paz. Anto Paito Martes semper a, sí, semper Paito Martes hopi aña na Hulanda. Sí, hopi aña na Hulanda. Semper tambe kere den mi, entonces tambe ta manera un famia pa mi. Semper a bisa mi sigui pusha, bo tin hopi talento, sigui sigui hasi bo bes, sigui pusha. Paito Martes a kompositá, el a komponé mi promé dos tumbanan ku mi a gana kuné, ku Benel, Paito Martes, si. Nelson Evers. Nelson Evers, tambe ta e manager di Mister Grandi Paz. Ok, ah ok. Lando Shinashu, nos tur nos tur konosé crème de la crème. Lando Shinashu ta un dje nan semper mi ta bisa dikon mi no a konosé mas delantá. Dikon mi a konosé pas awor aki ku mi a bin Boneiru. E un hopi hopi bon hende. Tin tiki di tin tiki hende manera Lando asina riba mundu. Awor si, ok, ok, ok. Francis Domacassé. Sí, bon amigo di mi tambe ku ta tur ora stand by. Kier ku mi yam'el, ta welen pa yuda mi. Ok, nos a papia di Dairon Coffee, nos a papia di Julius Yanga, nos a papia di Kayla Ursula ku ta kantando ku bo aki. Romy. Romy tambe. Si, Romy a join nos den fin di 2000. Ah, Romy tambe ta kanta ku bo sa awor. Si, Romy tambe ta kantando ku nos awor aki. Romy tambe tin un aña ta kantando ku nos, si, si. Si, tin un aña ta kantando ku nos. Delfincio Trinidad. Si, Delfincio Trinidad ta un boneriano biba na Boneiru. Tambe ta. Biba na na Hulanda. Na Hulanda, sorry, si. Si, biba na Hulanda. Un boneriano biba na Hulanda, sorry, si. Ok. Fali, nos tempu ta yegando, lié no? Si, si, e ta bai lié. Konta nos ki bo plannan ta pa binti 21? Nos plannan ta, nos ta bezig ku tres piesa pa nos bai graba. Nan ta eigenlijk kasi kla kaba pa wòrdu grabá. Anto nos tin un kasamentu ku eigenlijk mester tuma lugá e aña aki na Hulanda. Pero ku nan a schuif pa otro aña. Mi spera ku e situashon aki bira mas mihó ku nos lo por bai. So esei tambe ta un di e kosnan ku nos a logra komo Fali Entertainment no, ku nos por bai Hulanda. Nos a ke bai Kòrsou kaba, ku nos por bai Hulanda. I mi ta den kombersashon tambe ku un un restaurant na Miami ku tambe ta pone entertainment keseinan. Anto, ya, debí na e situashon ora ki nos no su pasa hopi kos. Ya, Pero ya, si oké, ku nan sí. drecha, por ta nos nos lo por bai, ya. Dus, Ke men a tin basta, basta ko pendiente sí, ei. sí, sí. I, i tambe ku Sweet Things di Kòrsou, esei nos ta papia kaba, ku nos por interkambiá af en toe nan ta bin aki nan, nos ta bai Kòrsou. Sí, esei ta algu ku nos ta papia kaba. Ke bo ta kere por hasi pa e, pasobra wak, awor aki entertainment, pasobra den desèmber aki eigenlijk Bo ta mira ku e kosnan a kuminsá pick up un tiki, nos a kuminsá toka bèk mas o ménos. Pero ku e banda grandinan, ki bo ta ki bo ta pensa ku por hasi pa e banda grandinan tambe por por presentá? Ki abo ta pensa, Fanny? Mi ta pensa manera nan ta hasiendo awoki na Kòrsou, ku e banda grandinan, mi a mira era ku, si era mi a mira hasiel. Echt pone entre e kantantenan pone manera un un si un como ta bisa un glas asina ta pone nan para apart te musikonan tambe para completamente apart for e otro ku ta algo asina mi ta pensa ku nos lo tin ku hasi Si esnan ku no ta kanta ku mondkapje bisti. Si juist ku nos lo por toka bek si no e ta e ta dificil e ta Si pero tog bo ta keda ku e parti di publico no. Si e parti publico ta si e ta vervelend. E ta vervelend. Si, so ora ki nos tambe ta moviendo tiki tiki, berdad, nos ta moviendo, bo ta mira ke publico tin gana di move, no? Nan ke move, Nan ke pero. move, pero nan por hacié. Si. Dus e e ta, si, e ta. Ya. Bo wak kico binti 21 ta trece pa nos. Si. Den e parti aki tambe, televidente. Fali Entertainment. Bo por, sí, bo por papia. Aki bo tin di bisa bo fanátikonan, esnan ku ta sigui bo fali, anto, ya, bo por duna bo number di telefon tambe pa esnan ku ke ke kontèkt bo pa kalke toká ke sea. Sí, mi ke bisa algu ku mai ki tende papia ku Fali Entertainment ta toka hopi kantikanan bieu ke sea. P'esei na bèrdat nos ta variá, dus no mara nos na un grupo bieu òf no mara nos na No mara nos na nada eigenlijk, pasobra nos ta hopi hopi variá. Nos por toka kende gran bieu pasobra nos ta toka bijvoorbeeld pa upa of pa pa ken pa sierto hendenan di edat. Anto souiso si bo bai toka pa hendenan ei bo tin ku tu adaptá no, bo tin ku adaptá bo style. Dus si toevallig bo mira nos enanan anto bèrdat e di nos a toka kantikanan di ántes pero no ta esei su nos por toka. Dus nos ta hopi variá. I nos ta toka, ja, van alles. Di reggae te ku bachata, salsa, merengue, ritmo kombiná, montuno. Bo ta bo ta haña nos riba Facebook, Farley's Entertainment, i mi numero di telefòn ta 701 3793. Bo por manda mi un app òf bo ta yama mi gewoon. Anto nos ta kombersá wak ke posibilidatnan ta. Korekto Farley, korekto, korekto. Ban dal un piesa mas pa nos pa nos sera aki. Nos wak aki den den la no? Ok, shownan nos no ta train, esaki ta spontano, no tin trainmento aki no. Ban wak. Primera, segunda, primera, segunda. Primera, segunda, ok. Ban wak. The old town looks the same as I step down from the train. And there to meet me is my mama and papa. Down the road I look and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, they all come to see me, arms reaching, smiling sweetly. It's good to touch the green, green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And there's that old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and long and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, they all come to see me in the shade of that old oak tree as they lay me neath the green, green grass of home. Farley Elias, te otro siman ku Dios ke. Den Dale Clave!